pawl tuamtuam pan i hih mah bangin ah, Jesu Khazih a it teng khempeuh Topa mai-ah lungdam kipakin kalsuan khawm, kalsuan suan in ah Topa gamzaih nadingin, koi Malaysia gambup khanlawhna pian nadingin Zomite hong zang le na ut uh hia? Zomite hong zang le na ut uh hia? Zomite hong zang le na ut uh hia? Khutbetna tawh Topa sam dih ni. Amen. Pasian in na hong sem hen la, leitung bup nangawn hong zang le ut hang ei. Zomite leitung bup nangawn hong zang le ut hang ei. Halleluiah. Topan maw, daipamte zong zang, zawngkhalte zong zang, a pilte zong a ki-ap a kiniamkhiat le zang, a haite zong a ki-ap a kiniamkhiat le zang, a haute zong kisiansuah in a kiphal a le Topan zang, a liante zong kiniamkhiat in kisiansuah in a kiphal le Topan zang, a kiphal peuhpeuh, a kiniamkhiat peuhpeuh, a kisiansuah peuhpeuh Topan zang hi lel hi ei. Phung le nam khen kei, Zo le Kala zong khen kei, Pasian in lungtang bek a thu khen hi. Na lungtang a sianna ka le pilna bangzah nei, na neih zahzah ap kiniamkhiat. Hauhna bangzah nei, na neih zahzah ap kiniamkhiat. Kisiansuah. Koi mun, koi mual pan, koi khua, koi tui pan, koi gam, koi pan cih kul kei. Jesu in a kiniamkhiatte, a ki-ap peuhpeuh, a kisiansuah peuhpeuh zang nuam hi. Zomite tu laitakin na zat theih ta um maw? Na zat kong zang thei, kong zang thei tam cia hong sinsin laitak hi maw? Pasian in hong sinsin hong en en hi e. Kei Topa kammal ka lunggulh le ka deih mahmah pen Khangtang Thu nihna a lian 19 a neu 9-na ah, kua in a lungsim khempeuh tawh Topa pia, a lungsim khempeuh Topa pia hiam cih Pasian mit in leitung kimvelin a zongzong a, a muh ciangin amah bangzah thahat a lian ahi hiam cih tua pa tua nu tungtawnin a kilangsak hi ci. Pasian mit in maw, kua ka zang tam maw? A lungsim khempeuh tawh hong pia a om tam maw ci-in nisuah nitum sak le khang leilu leitaw zong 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 zongin a mit nauta tawh khuakha khaina khat a muhte amah nuam lua hi maw kai ve. A lungsim khempeuh tawh amah a ki-ap a bia hong zangin cia lungsim khempeuh a sung peuhpeuh a muh ciang Pasian a lungkim lua mahmah in tua nu tungah, tua pa tungah kei Pasian bangzah hat ka hiam, bangzah in vanglian ka hiam cih pen kilangsak ziahziah hi ci maw kai veng. Tua dingin Mangkangte zong deih in teh, Japante, Koreate zong deih in teh, Brazilte le Europeante zong deih in teh, Australiante zong deih in teh, Malaysiante zong deih in teh, Zomite zong hong deih hi. Lungsim khempeuh tawh Topa a bia, lungsim khempeuh tawh Topa a zong, lungsim khempeuh tawh Jesu mai-ah a kun ngeuhngeuh. Ka hih tawpna sungkhia in kong ki-ap hi, a ci kua teng hong zangin, hong zekin. Halleluiah. Hong zangin, hong zekin, ka hih tawpna sungkhia in. Sehnel gam pan mualdawn hui khi, siktui dam kilunggulh bang. Ka lelsin thu ka sakzai la, ka sa in mui bun sak aw. Amen. Hong zekin, hong zang aw, biangin. Halleluiah. Sungkhia in kong ki-ap hi. Pan mualdawn hui khi, siktui dam kilunggulh bang. Ka lelsin thu ka sakzai la, ka sa in mui bun sak aw. Tuni tak Zomi lia le tang, Zomi lia le tang. Topan maw, Ka hih theih tawpna sungkhia in a ci a, a ki-ap veuveu ding mi hong zong hi. Kua teng a mai-ah i Topa khephungah na hih theih tawpna sungkhia in hong ki-ap ding. Pa Pasian in Zomi lian le tang nungak tangvalte, a diakdiakin khangnote, na pil le na pil bang, na siam le na siam bang, na hoih le na hoih bang, na mit a tawn na khel a bai le zong na mit tawn na khel baina bang tawh, na hih bangbang tawh, ka hih theih tawpna sungkhia in kong ki-ap hi a ci kua teng Pasian in tuni takin dawl thumna hong sem ding hi. Khatna, Pa Pasian a dingin tu mahmah in ka hih theih tawpna sungkhia in ki-ap ning. Sehnel gam pan mualdawn hui khi siktui dam a kilunggulh pak in, ka lelsin thu ka sak zai la, nungtasakin, muibunsakin ci-in, ka hih theih tawpna sungkhia in ci-in ah Pasian zat ding a utte ki-apna. Den ciangin Topa kammal tawh kalsuan to in, a taimang a mangthang gupna ngah nai lote Jesu Khazih kiangah tawntung nuntakna a ngah dingin, daipam panin, dainawl panin, zu na kham le na kham ni niai mah in a mai-ah Jesu kiangah hong pai in. A zu khamkhamte zong dingah Jesu lei-ah hong kum hi. A damte in damna zato kisam nawn lo a, a damte in a damsak ding siavuan kisam nawn loin, a dam lote in zato kisam hi. A gim diakdiakte in a thuk uh siyung, a thuk uh siavuan a kisam bangin, mawhnei na kisak leh Jesu a thuk uhte a thuk uh hi. Jesu Kalvari singkhuam tung pen a thuk uh siyungte lakah a thuk uh penpen Pa Pasian hi. Amah a Pa tawh kop ahih manin, a sawltak dingin Kha Siangtho hong sawl khin ahih manin, a pai zangzah, a ki-ap zangzah Topa na sem ding hi. Gupkhiatna ngah dingin a mailamah den ciang Topa in hong sam ding hi, Kha Siangtho in hong sam ding hi. Na lung a muan nai kei leh, piangthak khin na kisa kha phial zongin na lung a muan tak nai kei leh hong pai lel in, Topa in hong lawng ding a, khamuanna a sisan tawh hong pia ding hi. A kha in hong lawng dingin, hong hilh dingin, na mit hong vaksak dingin, na lungtang hong vaksak dingin, Jesu hong musak ding. Amen. A thumna le den ciang a tawpna dingin, taksa dam lo teng, na gil na lai a nat leh Jesu kiangah hong pai in. Na nung na el a nat leh Jesu kiangah hong pai in. Nat gil sat gil, zunkhum sikhum, sikhang luvai, cancer, HIV a kipan natna leitungah a tul a za a omte lakah khat ahi a, nih ahi a, tamzaw ahi zawken, na neih zahzah Jesu liamma tawh Topa in hong damsak ding hi. Tuni tak Topa in Kha Siangtho in na hong sem ding hi, ama minthang ta hen. A sempa Pa Pasian pahtawi in om ta hen. Tun ka gen hong zom ning, hehpihna tawh. Zomi lia le tang tuni takin a masa penpen in ka hih theih tawpna sungkhia in Pa Pasian a dingin ki-ap ning a ci kua teng i om a, na lungsim uh Kha Siangtho in hong sit ta hen. Nang le nang zong ki-ap in, Topa in hong lawng hi. Pasian a dingin ka nuntakna ka hih theih bangbang Kuala Lumpur panin patin Malaysia gambup, Topa in hong zang hen, a si tawh Asia gamte ah, Topa in hong zang hen, Asia continent ah, Topa in hong zang hen, Europe, America ah, tong America ah, Africa ah, Australia ah, continent guk gamlakah Topa in Zomite hong zang ta hen. A nai-ah hong zang hen, a gamla hong zang hen. I pianna i Zogam panin ah leimong dongah Topa in hong zang ta hen. Tuni tak ka lungsim sungah hong om hiauhiau pen Zomi nungak tangvalte, na nungak na tangval nawn kei a, nupi papi na hih leh zong Topa in hong deih lai hi. Hong deih veve in na lungtang hi a deih. Pasian in Malaysia mahmah panin haksatna tuamtuam tawh i gam i lei nusia in i paikhiat pen tanglai mi siangthote Jerusalem ah khanlawhna piangin, Rom kumpite tung panin bawlsiatna le a Judah mipi uh a piangthak lote tung panin tu laitaka zong ei zong kha khanlawhna khat om le Zomite Facebook taihpuai kisai tawh kisai lo tawh a thu thei nuam tawh a thu khen nuam tawh ei pat hi lo Judahte pat Judah piangthak lote bawlsiatna tawh Jesu nunga zui a piangthakte tua laitakah a uk Rom kumpite i bawlsiat nenniapna le thahlupna tawh a pianna khua tui pan hun a kikhen thangin Mithe pen le Kawlpau in a i cih Mediterranean tuipi kim tengah kikhen thang uh a, a tuntunna uh ah missionary suak hi. A tuntunna uh ah missionary suak hi. Zomite Mali tun pen Malaysia ah missionary dingin Topa nong zang ta hen. Hih laitakah ama lungdamsak leng i maban zong Topa in nget lohsa in thum lohsa in vai hong hawmsak ding hi. Khangluite he lo tha a kikuan uh ciang hun lungdam lo mahmah in a nitak ciangin ah akpi tui lai a neih vua le gawh hi. Saphelh gel le gawl a neih vua le mehlim pen in bawl uh hi. Zulim pen salim pen kipia uh hi. Bang hang sun thapai inntekte va huh in lo va kuanpia ahih manin Jesu in a mangthang kha le tu, a mangthang khate, tu mangthangte a zong dingin mi tampi tak deih a, tapidaw kici tampi takte lah amau mualsuang ding phutin manlah in kha mangthang a zong ding mi tawm mahmah hi. Den ciang Topa kammal Lai Siangtho sim ni in ah, Tuu za lakah a kisik, kisik kik a kul lo ci ahi ve. Lo pan he 99te sangin a mangthang khat zongin tuucingpa a thapaih bangin Jesu in a mangthang khate a zong dingin Zomite a kipan tapidaw Khristiante hong deih a, Malaysia tung Zomite in tua ama deihna sem le hang i nitak an, i nitak vaitut zu pen lim mahmah khum mahmah ding hi. Akpi tui lai sang Jesu hong gawh ak pen lim zaw lai ding hi. Zukhum pen sang hong piak thaman lungdam kohna pen lian zaw lai ding hi. Na malam Gam thumna na tun sawmnate, na vai lem lo kol teng khempeuh zong kolsak ding a, kha mangthang na tuntunna zong hen. I tuntunna kha mangthang zong ding hi hang. Kha mangthang i zon kei leh a kitawng a ni tum ding hi hang. Ei mawhna hi kei, dawimangpa nasepna hi. Kha mangthang zong a manlahte pen kitawng man lo hi. Kha mangthang zong a manlahte pen Pa Pasian in ham, lungdam lua, a ci zong damsak, a sum kisap teng zong pia, a mawtaw kisap teng zong pia lai ding hi. Na vai hong pai ngiat lel ding hi. Guai, tutung kong paina un Topa minthan nading bek hi ta het la. Kha mangthang tampi tak Zomite kha, Malayte kha, Indonesiate kha, Nepalite kha, Zomite tungtawnin a tul a tulin hong kiman henla, Pa Pasian in a lungdamna vai hong tut ta hen. Ama hong vaitutna sa le zute leitung ah i kipiak theih khempeuh sangin limzaw khumzaw ding a, na ngetnget a na ngah loh thuphate nangawn hong piang ding hi. Kha mangthang zong photphot in. Kha mangthang a zongte Pasian in cikmah in khasiasak ngei lo hi. Ei guai, kha mangthang a mante maw. Sia U Tin Maung Thawn a dam lai-in, Evangeli te ya haw ba, Tagu pare, ci, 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 ci mai hi. Lungdamna thu tangko un, vangliatna om hi Topa'n a cih bangin U Tin Maung Thawn in zong nak tuah khak lua ahih tak ciang a gengen hi. Tua hi lo maw, Roma lian 1, a neu 16na, singlamteh thu ka maizum kei hi, bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna ahi hi ci hi. Gospel va gen o, i kim i pam ah Pasian vangliatna na tungah hong tung ding hi ei. Gupkhiatna thu a gen peuhpeuhte tungah Pa a lungdam lua tak ciangah a vangliatna tawh tuam hi lel ahi ve. Gal a neih tengah man zawhpih, a kibawlsiat nading pan kham, dal, kem, hubit. Kha Siangtho in ama sawl a mangte, a gil a kial ni-in an pia, a dang a tak ni-in tui pia, nik kisam, puan kisam, a kilawmpih penpen ding pia. Pasian mizat kha mangthang a mante, hi viaivuai hi sesai cih zong om kei, Pasian in kemin a omdan uh hoih lel hi ei guai. Pa Pasian maw, a lungtang a sukha penpen in kha mangthang zon hi. Mat le mat loh ding pen Kha Siangtho nasep hi. Zon le zon loh ding nang khentatna hi. A khentat a kha mangthang a zongte, ka nasep kuan kawmin kha mangthang zong ning, visa beek hawm ning, ka nasepna ka tathi pa beek gen ning, ka sabuai thupih ka lawmte, ka kuangsawppihte beek kam khat beek gen ning ci-in na ki-ap hiam? Pasian a lungdam lo ding hi. I tuntunna khuavak a tan ding, ci bangah al ding. Pa Pasian minthan nadingin, a gamzai nadingin, kha mangthangte kim Jesu a muh nadingin Zomite ki-ap leng maw, lei kilok ding hi ei. Leitung Jesu min tawh kithawn ding hi ei. Jesu vangliatna in tuam ding hi ei. Tua hi loin ei tum taktakin i pai leh a kiphu a ni tum ding hi ve. Tun zong kha mangthang a zong lo pawlpi peuhpeuh kiphuphu lel ding uh hi ei. A kua la ci tuan keng, kua lo la ci tuan keng, Jesu deih a sem lote amau teng kiphu tultul dingin pawlkhat tuk lai ding hi. Pawlkhatte kikengkalh lai uh hi ei, kha mangthang a zong nuam lote maw. Jesu sawl a mang kha mangthang a mante a nget lohsa un a inn a lo ding uh senpi hanhan hi. A lamet lohpipi un biakinn hoih nono khawng pia hi. Kha mangthang a vei dingin Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Worship team ten mun hong la un la, hong zangin hong zekin ka hih theih tawpna sungkhia in a cih Topa phatna la sa in, ki-apna tuni tak Topa'n le masak le thum lakah a masa pen ding. Nungak tangval lia le tangte hong to nuam phadiak ing. Nungak nawn lo, tangval nawn lo, nupi papite zong hong to nuam ing. Kei zong Pasian hong hehpihna tawh kum 67 val ing. Gupkhiatna thu gen in ah Jesu in hong zang lai ta hen. Kei sangah u zaw na um uh zong om kei dingin hong om mai ing, hih teng lak bangah maw. Na um uh le zong tam kei nuteh, hong kuan un, ei a teekte zong, ei a hamte zong Topa'n hong zang thei hi. Van le lei lokin Topa'n hong zang thei lai hi. Lia le tang, nungak tangval momnote bek hi kei. Khanglai nupi la papi late bek hi kei. Keimah bangah a hamte zong Topa'n hong zang thei hi. Hong ding un, i Topa na sem ding hi hang, na ut uh le maw. Din ciangin a mailamah hong pai ding hi uh teh, laisak kawmkawm un in maw. Pasian nasem dingin Zomite Topa'n hong deih ei guai. Malaysia Zomi a 20,000 bang om dingin lamen hang ei. Tua teng zong Jesu a nei lo tampi tak om ding hi. Galtai hi mah ta se le Jesu tawh kimuh nang, ei zong galtai. Topa in a Kha Siangtho tawh na hong sem ding, na hong zang ding. Amen. Na tuntunna ah galtai, na thulu, na nasep bang missionary. Amen.